Kalau ada orang yang sholat, lalu kemudian dia bersin, ketika membaca surah Al-Fatihah, baik sholatnya sendirian ataupun menjadi imam, lalu dengan bersinnya itu mengakibatkan perubahan suara, apalagi sampai merusak huruf atau harokatnya, memang wajib diulang. Karena kalau tidak diulang, Al-Fatihahnya menjadi tidak sah. Karena Al-Fatihah adalah salah satu rukun di dalam sholat yang mesti dibaca dengan benar. Kalau ada bagian dari Al-Fatihah yang rusak, baik itu huruf atau harokatnya, maka mesti dibaca ulang. Lalu bagaimana katanya ada orang yang mengatakan tidak boleh mengulang-ulang Al-Fatihah. Jadi maksud dari tidak boleh mengulang bacaan Al-Fatihah adalah bahwa sebagian ulama mengatakan tidak boleh membaca lebih dari satu kali surah Al-Fatihah dalam satu rakaat. Jadi tidak boleh membaca dari Bismillah sampai waladdallin, udah dibaca full, kemudian diulang lagi dari awal sampai akhir. Maka sebagian ulama melarangnya karena dikhawatirkan termasuk menambah rukun sholat. Adapun dalam madhab Syafi'i tidak masalah. Pendapat yang mu'tamad adalah tidak masalah kalaupun harus diulang dari awal sampai akhir. Sehingga kalau misalnya ada orang yang ragu, tadi saya udah baca Al-Fatihah atau belum ya? Maka dia mesti mengulang bacaannya untuk melepaskan diri dari keraguan tersebut. Walaupun sebetulnya dia sudah membaca dan hakikatnya dia mengulang bacaan Al-Fatihah untuk yang kedua kalinya, maka tidak membatalkan sholat karena memang tidak masalah mengulang bacaan Al-Fatihah dari awal sampai akhir. Begitu. Allahu a'lam.